Mabhitshwa Mampondomise. Ndicela nje uphela apho kodwa ke ndingathi njengoba ndiphela abantu abagqibanga bakhathazeke. Ndibuye madosi ndizothethela isizwe samaMpondomise. Masibulele kuqala kwiinkosi zonke ezithethe phambi kwethu. Kukho into endifuna icacisa ukuba ubukhosi obu bubuThixo. Yinto yokuqala kufuneka siyazile njengoba sihleli apho eLwatha-Tsalu. Inkosi iyazalwa, ikumkani iyazalwa, zihlukile ke zinto. Kodwa ke ngoku njengoba silapha nje eMampondomiseni sihleli ebugxwayibeni. Ubugxwayiba ndithetha ukuthini xa ndisitsho? Ubugxwayiba bokuba sixutyiwe zezinye iintlanga, kuhle oko. Kodwa sike sifuna usihambela phambili, sikhona, singabantwana begazi. Loo nto ke yinto yokuqala esifuna umphathisa yona ungangesizwe uba mayilungiswe, ngoba kaloku ithi ndithe xa ndithetha ndathi ubukhosi bubuThixo. Ukuba njengoba singabantu apha asihloniphani ngokuzalwa kwethu, akho apho siya khona. Kugcwele ubugebenga apha, kugcwele ukubiwa kwezinto zabantu, kugcwele ukungakhani sisodwa. Amasiko wethu ayatshintsha ngezinto ezivela bumini. Kukhona abantu abasuka bazosixelela apha kulo mhlaba kaMpondomise. Loo nto ndiyayinqanda uba ayiyiyo loo nto leyo. UDosini ke siyamthuma uNgcwele ukuba zezinto sicela uba makasilungisele zona, noba ezazi nje sifuna uzibiza ngamagama. Okunye, ukuze kulunge ubukumkani bethu mabulunge, uDosini ndifuna ibethelela isizwe salapha eLwatha-Tsalu. uDosini yinkulu kaNgcuva. Loo nto leyo ayijiki. Ingekenzeki loo nto leyo akabikho nto ezawulunga kulo mhlaba sihleli kuwo. Sawusoloko qho siyintlekisa kwezinye izizwe ngenxa yokuba inkulu ayinikwanga indawo yayo. Inkulu ezawuzalwa, mandithi apha kuMambasa, uba bayityeshela bayobuzinci bathi inkulu, akuzulunga nto, ngoba umntu usekwa isazalo esizalweni sokuba yinkulu. Umntu akajiki ngenxa yoba simbona esisiko, umntu uzalwa nayo laa nto le. Ndifuna ukuthi ke sisezikhundleni singabantwana bakaNgcuva sithetha into ethi ubukhosi mabubuye buze kule ndawo efanelekileyo. Leyo into yinto uba ungangesizwe ayileleleyo apha, yinto ebeyithetha kunye nathi. Sisezikhundleni naye usezikhundleni uba ubukumkani mabuze kwindlu kaNdosini. Siqashela ke singamaDosini eNtshongweni. Siyababona ke khona abantu abathi banekumkani. Thina sinakumkani, thina ikumkani sisayihambela ezinkundleni, ngoba siyayazi ngokomnombo nangokuzalwa sithi ikumkani. Asiyifundiseli loo nto le Mampondomise, asiyiqashi. Umbarha uthetha into eyiyo le nto beyithetha apha. Le nto sithi yabona yinkulu kaNgcuva. Unyanisile kuloo ndawo. Asiyiphikisi, lonke kumnombo funeka ube njeya uze kulunge. Uze kuthethe kudaleke izinto zenzeke, kufuneka uba maDosini silande umnombo, ibe ngumnombo okhokeleyo. Wonke umzi njengoba sihleli apha maDosini unenkulu yawo. Wonke umzi njengoba sihleli apha maDosini unomafungwashe wawo. Ndizama ukuthi ke maDosini andifuna ude ndithethe ndophele. Ndithi ke eLidosini lilapha phambi kwethu. Njengoba namhlanje sizoma apha phambi kwethu, lidlulela kwisigaba soba umkhulu malihambe liye koba umkhulu. Libaxelele ubugxwayi besihleli kubo. Sisithi sifuna uba bulunge, ngoba uba abulunge obugxwayiba asinto. Nkosi, ndizawunika ke ulela uNgubesizwe. Ngubesizwe. Ngubesilo. Molweni eLwatha-Tsalu. Ndibulisa amaDosini neziduko ezingqoke uDosini namangcengane